Sama ito. Sesuai dohot joujoumuna, hulahula nami. Dison jongjong hami dohot paradaton ni inang, suang songon i nang dongan sahuta. Patuduhon na dohot do hami marhabot ni roha. Ima inang jumolo, inang na tahaholongi on. Dijou Tuhanta di tangiang nami. Jala hubereng hami, toho do hamu sitangihon poda. Tingot hamuna do patut palimahon i, on ma tindakan ni anakkon mambahen martonga ni raja natoras sangap. Suang songon i ma sidohonon nami tu hamuna, nangkaning hutangi hami angka hata ni amanta raja. Jangan pamrih dalam hal melaksanakan hal na songon on. Martangiang ma hita tu Tuhanta anggiat dipasupasu saluhutna angka na niula ni tanganta, tarlumobi ma tanganmuna. Suang songon i nang di hubege hami nangkining adong dope pinompar ni inang na tahaholongi on, dua nai na so marhasohotan. Dohot do hami dongan saparadatan, dongan sahuta manangiangkon anggiat di pudian ni inang na tahaholongi on ro angka sirongkap ni tondina tu joloan ni ari on. Jadi tung songon i pe parjongjong nami sian paradatan nang dongan sahuta, ditambai dongan ma, Tuhanta ma na pasauthon saluhutna angka pangidoanta i. Songon kesepakatan ni paradatanta i, adong do hupapungu hami, otik so sadia i annon inang, i ma tanda ni holong nami tu hamuna. Ba songon i ma tu angka na marguna ma i tapangke tu joloan on. Botima. Donganmu inang Andre, na turut do hami berdukacita. Manang so sadia pe inang na ipapungu na las ma hami inang da. Manang na piga pe hami son nang songon utusan inang da. Botima, mauliate. Di hamu keluarga ni amanguda nami, nang songon i namboru nami, nang songon i parjongjong nami dison, ala dison ma ipasahat hami parbue ni holong nami tu hamu. Nian, ingkon di jabu do hami manjalang hamu. Tandana hita na sarite, dohot dongan na marhahamaranggi, ate. Leng marboha-boha, boha baenon ma, ate. Jadi di hau abang anggia, Pak Alis do Sialipar. Las rohangku mereng hamu di semangatmu, i ma di partua ni inanguda on. 2 taon na lewat dope tutu amanguda, 4 taon na lewat, tangkas dope i taingot. Hubereng hamu, lam martamba di hamu pasupasu dohot gogo na sian Tuhan. Ndang husangka songon on secepat i boi hamu langsung mangulahon ulaon sarimatua, ulaon na denggan di parlao ni inanguda on. Sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on, sai tamba Tuhanta tu hamu angka pasupasu, tamba ma di hamu hagabeon dohot hamoraon dohot hapistaran. Nang songon i di ibotongku na dua, sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on, sai tumibu ma dapot rongkap ibotongku. Da, unang pola lungun roham, adong do dison gabe ganti ni oma dohot bapa. Ibotong. Ibotong Sipantas dohot Sialipar. Sipantas ma hudok ho dohot Sialipar. Iboto ho do hita di huta on songon dia. Jadi tung songon i ma hami di huta, iboto ho do holan hami na dua nama. I pe so huboto marsogot mulak ho tu Jakarta. Ni on ma ni nga matua sude, ate. Di partua ni inanguda on, unang gabe salpu. Tetap ma ho komunikasi tu hami, ate. Sungkun-sungkun kabar nami angka na tua-tua, baru na tua on. Memang lungun do rohangku, las sada ma na ama di hita di huta, alai ndang boi, sai ganjang ma umur ni bapatua, Ompu Cahaya, kan. Nang songon i nang tua. Nang songon i namboru, namboru. Ganjang ma umur te, sai sehat. Au terharu do bereng ho sude ture, ho ate namboru da. Anggo au mamereng, hira ho do di hami panuturi. Ate namboru. Anggo so holan i ho ndang ture on sude. Godang pe na torop on nuaeng ho do na iberengna. Anggo halak on sitanda na torop on, holan goar Purasmi do diboto. Ate, alai tangiangkon ma angka paramanmon. Sai dapot ma baga na lomak di pangarantoanna. Sai boi lam marsaringar goar ni pomparan ni ompunta. Ate. Jadi ganjang ma umur namboru da. Jadi podangku tu hamu, angka ibotongku dohot anggingku. Denggan baen hamu namboru. Baru marsahit be namboru on, ndang diboto hami na mansai lengut do rohanami, i ma tandana. Da? Sungkun-sungkun hamu kabarna. On do ama, on do ina di, on do mangulu-ngulu hamu di huta. Nang songon i ama ni Clara ate. Sai lam marsada ma hamu ate. Sai lam hamu ma. Tangiangkon hamu hami na di huta asa lam sehat, sai ganjang ma umurta saluhutna. Tung songon i pe sipasahaton nami songon ganti ni ilu manetek, songon i didok natuatua, ndang sundut inna pudun, nang pe so sangkot jadi palia. Ndang sundut uhum sipasahaton nami, adat sibaenon nami tu hamu, nang sibaenon nami tu sadia. Sai asi ma roha ni Tuhan, sai ditambai ma di hita saluhutna pasupasu tu joloan ni ari on, botima. Jadi di hamu parmusik nami. Joloan nami ma tu hami tu keluarga ni anggi nami. Baen hamu ma jo musik na hombar tusi on. Di punguan na marhagogoon. Nang pe songon i las rohangku mambereng hamu, ala di hamu do ahu di paradaton, di na parsahitonku pe sai sehat ma ahu. Di mandok mauliate godang do ahu tu hamu, ala diradoti hamu do ulaon di paradaton. Songon i ma sidohononku tu hamuna. Jambar. Di na sahat tu hami acara, asa sai masirenggetan tu hami angka amangboru. Tarsongon Siregar. Nangkin memang nunga parjolo pasahat hami ulos saput ni boru nami on. Anggiat ma manaput na uli, manaput na denggan i tumpahon ni Amanta Debata tu joloan ni ari on. Jadi di acara nami padualihon on, alani nian ala songon asing dolok asing duhutna, asing luat asing adatna molo di hami Bakkara nian, sekaligus do nian nangkaning i. Alai nga masirenggan hulala hami so mauliate ma. Jadi tarsongon on ma di hamu sude amangboru nami, tarlumobi pahompu nami. Di na marujung ngolu boru nami on, boru na uli on. Tinggalhononna ma hita hamu. Alai di bagasan ni tubu do roha nami. Asa mangido pasupasu sian Tuhan di hamuna ianakhonna. Tulang na burju. Jolo pasahat ma jo. Ala ro do angka nantulangmu, Ompung Uli Sibambe, eme na marlundu. Pangidoan nami tu Tuhan, sai anggiat nian marlundu hami hagabeon, hapistaran dohot hamoraon tu joloan ni ari on. Songon i ma jo hata ni hunti-hunti nantulangmu. Asa hupasahat hami parmusik nami. Bo, hunti-hunti nami ma jo na hombar tusi. tu on. Ima tutu, Tulang. Na marlobo tusi. Adong do tubu roha nami, angka amangboru pasahathon ulos tiar. Gabe, Tulang. Tu angka pahompu nami so baoa dohot boruboru angka na hombar tusi. Alai didok roha nian. Piga ale martahe? 13 do. Jadi songon on ma nang amangboru. Ba hamu ma mangaturhon ise na talup manjalo. Gabe, Tulang, gabe. Songon i ma martutur. Dung gabe, gabe, gabe. Nga, baen ma Tulang, baen ma Tulang. Jalo ma Tulang. Musik. Jadi molo tu anak on antong Tulang ma do. Oke. Nga atur hamu. Oke, oke, atur hamu. Jadi parmusik nami, so pasahat hami jo ulos gabe, ulos holong tu pahompu nami son. Pajo musik na hombar tusi. Wah. Ulaon na saur matua. Dison ro hami hulahulamuna marga Sitohang, na sian Londuk. Ima di siala parmonding ni iboto nami. Laos nangkaning nunga dihatahon songon hami na marlonduk jolo. Olo, olo. Siala ni dihatahon dison, sesuai pangkataion ni na ro hami, molo songon ulos sian hami, ulos ma. Tolu, olo. Amangboru ma, boti ma. Tolu ulos, sada ma tu hatopan ni anak, sada tu hatopan ni boru, sada tu hatopan ni pahompu. Coba musikna i. Jala horas di hita angka na marbariba, Santabi bolon ma loloan na sarimatua. Dison jongjong do hami na marpariban dohot kaka na umparjolo di alap Tuhanta. Mauliate ma tadok tu Tuhan i, ala denggan do saluhutna ulaon i, acara i mardalan sian na mamungka jala pangidoanta annon denggan sahat tu na mangujungi. Di hamuna saluhutna ianakkonnami. Dison nunga dibereng hamu angka inangudamuna dohot bapaudamuna na ro sian Bakkara dohot na asingna dope. Nian nga sude hita, ala leleng do hamu di Bakkara, jala di Bakkara do hamu tinggal, mungkin sude do ra ditanda hamu. Jala dohononnami do molo on kakakon na burju. Ndang boi lupa hami disi. Ai 5 tahun belakangan on do, manang 8 tahun na belakangan on do oma on dohot bapa laho tu Jambi. Anggo na saparadatan, hea saparadatan do hami dohot bapa on dohot oma on. Naeng porlu dohononnami tu hamuna angka ianakkonnami, asa denggan pataru hita oma on tu inganan parsatongkinan i, dos rohamu ate. Dos rohamu. Pos do rohanami molo dos roha tu pada i sude. Ndang adong na so boi laksanahononton molo dos ni roha. I do sidohononnami tu hamuna ianakkonnami, anaknami, borunami. Tarlumobi ma pala di apala tingki on, di na maralaman natuatuanta on, dibaen hamu mangido tamiang. Anggiat ma tutu tamiangta tu Tuhan i, di angka pasupasu ni raja, di angka pasupasu ni dongan tubu, tarlumobi ma pasupasu ni angka tulangta. Martinangi marbinege ma antong Amanta Martua Debata, dipasaut ma sude tamiangna i tu hamuna pinompar ni kaka on. Tarlumobi di borunami na so dapot rongkap antong dope. Asa mangkirap ma i antong sian na dao manjou sian na donok. Di pudian ni kaka on, dapot ma antong angka na niluluanmuna, jumpang angka na jinalahanmuna, jala marlas ni roha hita tu angka tingki na naeng ro. Di hamuna saluhutna pinompar ni kaka on, molo tung songon dia pe annon na boi dipasahat hami songon ganti ni ilu manetek, las ma roha ni badan, las ma nang roha ni partondionmu. Asa sititi sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na boi pasahat hami, sai Tuhanta ma antong manambai pasupasuna. Jadi, aha, na boi. Memang parmusiknami. Ala naeng manjalang ma. Oh. Loloan na sarimatua. Dison jongjong do hami, i ma pinompar ni natuatua i, namboru ni laengkon. Nah, sian Silean. Binege kabar di naung monding inang on, jala binoto binege ma waktu acara sadari on. I do umbaen na ro hami dohot angka kakak sian Silean ro do dison. Suang songon i hami sandiri ro sian Porsea. Saleleng on sanga do di tingki di Bakkara, jotjot do hami pajumpang. Atik pe iba di Porsea dohot almarhum Siregar na inang pe, suang songon i nang halak inang on, alana marinang bao nama iba tu halak inang on. Jadi di hamuna saluhutna angka pinompar ni inang on, tabah ma, ya. Terimalah apa adanya, keputusan Tuhan adalah yang terbaik. Harap rohanami di pudian ni dainang on, hamu saluhut pinomparna, anakna, boruna, dohot sude angka pahompuna, lebih baik, harus lebih baik. Songon hata ni natuatua mandok, balga tiang ni ruma, balga tiang ni sopa. Nunga gabe dainang on, ingkon lobi unggabe ma hamu angka pinompar na lompos. Emma tutu. Jadi di hamu songon na hudokkon nangkin, ala ro do ahu dohot kakak paribanku na sian Sileang. Otik so sadia na boi tarpasahat hami songon didokkon sian pomparan ni namboru ni laengkon na sian Sileang, las ma rohamuna manjalo. Songon i ma hata sian hami, pinompar ni namboru ni tulangmuna on, namboru ni tulangmuna. Langsung ma pasahat hamu. Mamereng hamuna saluhutna. Tarlumobi ma tu pahompunami dison, na tama marompok haudon, marompok tulang manguda. Adi bereng hamu dison, hami na hurang maranggi, songon i hulahulanta Sitohang, songon i nang angka paribanmu amangudamuda saluhutna. Dohot do mangido tangiang tu Tuhan, asa anggiat nian di pudian ni borunami on dapotan angka na uli na denggan hamu tu joloan ni ari on. Jala i do botoonmuna, so tung lupa hamu mamereng angka keluargamuna, tarlumobi di pahompunami dison, tarlumobi di hamu na hurang maranggi. Ingot hamu di angka jasa ni angka amangudam sude. I ma na rela nasida mambaen maralaman omakmon on. Jala hami marsalas rohanami marnida hamu saluhut, tarlumobi amangborunami dison. Anggiat ma Tuhan na manambai angka pasupasuna tu hita saluhutna. Asa songon panimpuli ni hata nai ma dohot, antong songon i pe nangkin tahe ulos na boi tarpatupa hami. Dalan na martangiang do tu Tuhan. Anggo nilai ni ulos i taboto i, rap botosa tu si alai tangiangnami marlompit ganda sian argana i, anggiat ma dioloi Tuhan. Songon i ma jo hatanami saotik tu hamuna saluhutna, tarlumobi tu pahompunami dison. Mauliate. Asa simpulan nai ma hatanami songon didok hata ni natuatua. Asa tubu ma ariari jumjungan ni huta. Di pudian ni borunami on, tataruhon na tu ingan partua. Tubu anak na marsangap dohot borumu angka na martua. Emma tutu. Asa sitorop ma dangkana, sitorop rantingna. Torop ma hamu hahana, torop anggimuna, songon i ma nang borumuna. Emma tutu. Asa sahat ni solu sahat ma tu bontean. Nunga hupasahat hami tangiangnami tu Tuhan. Laho asa hipas hamu angka pahompunami, sahat ma hamu sude tu parhorasan sahat tu panggabean. Emma tutu. Songon i ma hata sian hami angka amangboru, mauliate ma. Mauliate ma angka tulang. Angka tulang, na olo hamu manjalo pangidoannami. Ndang pola tangkon tu jabu be hamu. Dioloi hamu do las di alaman on, mosomba hami hamu. Tulangnami Purba, las songon i ma nang tulang Rorobot ate. Songon i ma hata sarohami baen pasahathon sipasahatonnami. Na uli jala na denggan, adong sipangkataion di, tole ma. Toga Purba na di Jambi. Ala nunga masuk do iboto ho tu punguan ni Toga Purba di Jambi. Hupasahat ma tu ho. Mauliate ma di hamu amangborunami. Olo, tulang. Siregar. Jadi ahu holan mewakili Toga Purba sian Jambi do. Ia ibotongkon. Olo. Masuk tu punguan ni Toga Purba. Olo. Jadi marujung ngoluna, Toga Purba do na paborhathon on, mambaen tangiang mulak tu bona pasogit on. Olo, olo. Ala ingkon bereng kan, na pasogit do tulang, adat na inna. Jadi di ho bere, di tingki di Jambi, Sai patudu tulangmu na naeng sipasahaton. Alai didokkon angka tulangmu, ba, Parjambi, ama pasahaton i tu hamuna ate. Jadi anggaran dasar dohot ilu manetek. Ise na ro di tingki na naeng paborhathon omakmon, manang na sadia pe nilai ni, las ma rohamu ate. Jadi pasahat ma tu hamuna. Pasahat ma jo. Jadi mauliate tu. I do, i do. I do maksud tu tulang. Na mangkatahata do hami. Oke, oke. Eta, eta bo, tapasahat. Ro ma badua. Rap hita rap. Ia. Pasahat ma tu tulang, tu tulangta Purba. Dah. Tu tulang, tu tulang, tulang na i lae. Olo. Siuk hamu tulangta i, na tulangta i. Jaha hamu suratna i, so pilih-pilih. Tapasahat ma tu parjolo. Tapasahat ma tu parjolo, na tu piso-piso pudi. Saba bang aja. Ia, pasahat ma tu. I do. Jaha suratna i so pilih bah. Pasahat ma. Las ma rohamu na tulang i mo. Bah, bah, ma piso-piso, pasahat ma piso-piso tu. Dah, dah, songon i ma. Ia, tu sonde, ia. Baru tu tulang rorobot ma. Stop. Stop. Jala mura jana mi. Tu tulang rorobot. Ia. Ai dak ko tulang. Nai si tu jolo-jolo ho. Baru saranai, saranai Bang Raso. On ma sude tu rombongan na minuan ni tulang. Ise ma pasahat tu. Oh, ibana ma. Dos roha tu ise ta? Lekong tu. Oh, i do. Oh, berarti, berarti. Oke. Oke. Tung songon dia pe da tulang, las do hamu manjalo ate. Songon i do pe da boi tarbaen hami angka beremon. Mauliate ma. Mangarade jambar, jambar jo. Nga sahat, nga sahat siluat tale jambar daksa. Boan hamu jambar i tuson. Amangboru. Toho do hamu na baru bebas na so marlaok bota. Diingot hamu do hata sai ingot di poda. Nangkin nga dipasahat hamu be songon dia ma adat Batakta i, nga hujalo hami be. Jala marudut muse dilehon hamu do parjambaran tu hami sian na binoanmuna. Mauliate ma di Tuhan. Anggiat ma tu hipasna hita tu jolo ni ari on hita na marhula-hula marboru. Songon i ma angka amangboruna. Jadi manimpuli tulang mandok, mandok ma tu hali horas. Oh. Horas. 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 Mandok hata pasu-pasu ma tulang nami, hula-hula nami raja i Simbolon. Horas ma di hamu, amangboru. Andorang so hupasahat hami angka hata na uli, hata na denggan. Dung naeng sipatupaon nami, sipasahaton nami tu hamu. Asa parjolo jo hami marsada ni roha. Parjolo hita na mardongan tubu, na marhahamaranggi, na sian Simatalo. Hamu do na taringku dapot di huta on. Annon ingkon pasahat tu hamu ingkon asa hamu na mandok hatanta. Suang songon i tu boru nami, angka boru pariban ni lae nami na hinan, pariban ni ompung ni si Ellis, ompung si Ellis, asa hamu annon mandok hata sian pariban. Umpudi ma annon sian hulahula nami, hulahula Raja Gukguk. Jadi, pinasahat ma hata on parjolo tu hamu ma hita na marhahamaranggi, parjolo ma. Jadi hamu pinompar ni iboto nami on, na sarimatua on. Dison ro do hami tulangmuna Simbul na sian Simatalo dua. Ima do angka pariban ni bapakmuna. Tarlumobi do hulahula nami Raja Gukguk dison. Ima nangkaning na diunti ni nantulangmuna. Ima parbue na marlundu. Sai anggiat ma tutu di pudian ni ito on naung sarimatua on. Marlundu ma antong di hamu panggabean, marlundu ma parhorasan tu joloan on. Songon hata ni situatua ma sidohonon nami tu hamuna. Eme na marlundu ma inna parlinggoman ni dengke na mokmok. Debata do tutu silehon tua. Horas ma hamuna saluhutna angka bere nami, ibebere nami di parorot. Ima tutu. Tamba ni na uli, tamba ni na denggan, dalan nami mangido pasupasu sian Amanta Debata. Adong do sipatupaon nami songon ulos na ganjang sitorop rambu. Asa anggiat ganjang barita gabe, ganjang barita horas sibegeon nami sian hamuna sude bere ibebere nami tu joloan on. Di siala ni asa na gabe laho pasahathon hata ni ulos laos pasahaton nami, hupasahat ma tu anggingku. Jadi, parjolo ma jo hami ate tulang pasahathon hata nami do manggoari angka ulos na sipasahaton nami. Annon tingki pasahat hami tu hamu, sangap do hamu tulang nami Raja Gukguk. Jadi, dos ma rohanta. Simbolon, hupatupa hami do ulos godangna 12. Iya, 12. Ima tu tubu ni ito nami on. Itu. Olo. Risma sada be. Olo. Na sohot lima, na so sohot dua. Dua. Pitu. Sada ma tu pahompu, sananak, sada pahompu tu. Parjolo tu boru tubu, tu anakkon ni natuatua on ma, ito on ma jo sude. Olo, olo, olo. Tu pahompu. Sian tulang. Di hamu angka bere nami saluhutna, dohot angka pahompu, dohot di hamu angka na marhahamaranggi. Tanda naung sahat hami di tonga ni alamanmuna on, pasahaton nami do ulos na margoar ulos paniari, ulos panggabe di hamu saluhutna angka pinompar ni iboto nami on. Asa anggiat tu joloan ni ari on, di pinta ni ulaonta on, di pinta ni adat na pinatupamuna di apala tingki on tu sude angka hamu na marhahamaranggi, na mardongan tubu tu boru, lumobi tu hulahula. Asi ma antong roha ni Tuhan, ditambai ma di hamu pasupasuna, ditambai ma di hamu angka hagabeon dohot angka parhorasan tu joloan ni ari on. Ia di dia pe hamu maringanan di tano parserahan i, tongtong ma diramoti Tuhan. Ditambai angka pangabatan tu hamu di luhutna angka na di luluanmuna sai jumpang ma i tu joloan ni ari on. Di angka na so gabe sai ditongos Tuhan ma hagabeon di hamu situbuan ni anak, situbuan ni boru. Di angka na so marhasohotan sai dipatuduhon Tuhan ma angka sirongkap ni tondina, mangkirap sian na dao, manjou sian na jonok ma antong dipatudu Tuhan di hamu. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua na mandok: Asa eme sitamba tua ma baen indahan sipalohot. Debata do antong silehon tua, sai luhutna pe manang di dia hamu angka pinompar ni iboto nami on, luhutna ma hamu diparorot. Ima tutu. Dipasahat hami ma ulos on, ulos sitorop rambu. Las dison ma tutu ulos na gabe di hamu saluhutna asa lam tu toropna angka pinompar ni iboto nami on di hamu. Gabe hamu maranak, gabe nang marboru. Asa didok na tua-tua, balga tiang ni ruma, umbalga do tiang ni sobo. Nunga gabe iboto nami na matua on, sai umgabean ma hamu angka na umposo. Ima tutu. Asa tio inna aek di sumur, ganjang inna aek di bondar. Asa siganjang umur ma hamu, lobi sian umur ni iboto nami on, jala huhut ma sitorop pinompar. Ima tutu. On pe asa hupasahat hami ma ulos nami tu angka bere nami dohot pahompu nami, baen ma parmusik nami ulosna. Iya. Partusi. Jadi botima. Las rohangku mamereng angka anggingkon dohot angka borungkon. Alai lobi las dope rohangku mamereng namborungkon si Monika. Asa jotjot do roha tu jabu da. Boru mangkata-kata. Olo, Bapak. Dipasu-pasu Tuhan i ma ho namboru sai ganjang umurmu. Ai pansam dok ni anggi ni baen nangkin i kan. Ai da, ai na hurimpu do gabe di jabu amang mangkatai, ai da pola di jolo ni umum do anggingkon. Alai ma na uli di sude. Molo pamerenganku i namborungkon, manggohi sude edak di hamuna. Namborungkon do laho tu santuson. Manggohi. Ba diingot jolma on sude na ro i. Nga dapot hamu di anggi. Ema. Jadi pos rohangku di hamuna. Iba na didok natua-tua, ndang piga sirungka tu marbor di bonana. Ndang piga songon sangkap ni inang uda on, sahat sinangkap ni rohana. Boi jagar di pogu ni alaman on. Tu angka raja na lumiat, na lulu lumobi tu angka hula-hulamuna saluhutna, hula-hulanta. Las roha. Ima tutu. Jadi sidohonon, asa tongtong hamu, sauduran tu dolok, sauduran tu toruan. Ba unang untung-untung marmengo-mengo tingano, ndang marbada musu, ndang marbada pangalaho, unang ma na songon i ate, pos rohangku. Ya, ala ndang ise tongtong. Tong do ndang ise, nang pe diulahon muse dialap. Asa satu samu, tu namboru apa takas-takas samu. Jadi, ima na hudokkon di hamuna, las do rohangku da, pimpinan komandan. Ade, we, dohot angka iboto. Dohot boru. Jadi rem. Jadi ima sidohononku, ndang pola sibaen umpasa, nga jala umpasa, sian hulahula hita rap do hita, ndang pola sipanjalo do hita. Mauliate ma di Tuhan i, pos rohangku ate, holan on ma na, napuran tano-tano, rem marsiranggoman. Dadanta pe padao-dao, tondinta i tongtong marsiranggoman, ala hami. Emma tutu. Songon i ma ulala. Pudi-pudi pe tambamu pariban. Jadi pasahat. Pasahat ma. Ima di tingki, di partingkian on, di na marujung ngolu ibebere nami, Ompu Ate nangkin. Uli, di tingki on ro ma hami tutu. Jala tangkas do hubereng hami di hasadaon ni rohamuna i, angka bere, ibebere. Asa dapot hamu angka na uli tu jolo ari ni ari on di pudian ni ibebere nami on, sian Tuhanta na basa i. Dohonon nami ma songon nidok ni natuatua: Balintang ma pagabe, tumundalhon sitadoan. Arimu do sahat gabe, ala tangkas do hamu marsipaolooloan. Marhite i ma, ro ma hami tulangmuna, tulang na robotmu, marga Rajagukguk. Nangkaning huntihunti ni angka nantulangmu naung pinasahatna tu hamu, i ma eme na marlundu. Asi ma roha tu on antong, marlundu ma di hamuna saluhutna parhorasan, marlundu nang panggabean tu ari na mangihut on. Ditamba ni na uli na denggan, asa martambatamba na uli di hamuna saluhutna pinompar ni ibeberengkon leanon ni Tuhanta i. Adong do pasahaton nami ulos na ganjang di torop rambu. Anggiat tu ganjangna umurmuna saluhutna jala torop pinompar. Jala sipasahaton nami piga tehe do, tolu. Tolu do tehe angka ama. Nga i dia. Tolu do tehe angka mula tulang ruhut tehe. Oh, mauliate ma. Nangkin hujalo hami tangkas sian panabut tolu ma. Sada ma tu anak. Marga Rajagukguk. Asa dohonon situatua ma dohonon. Sahat solu tinogu ma tu bonteanna. Sahat ma hamu leleng mangolu, sahat ma tu horasna jala tu gabena. Mauliate. Tonggo batari dongku. Nang pe so adong iboto hamu. Ndang gabe. Olo, olo, raja nami. Marida jarum tu na pompoton, dida mata ndang dida roha. Patar-patar do. Olo, olo. Di songon hami, hami sapomparan ni Ompu Jumaru. Ala ni balga ni roha nami mamereng, las roha nami mamereng hamu. Boi di bagas sai pasuk hamuna saluhutna pinompar ni ibotongkon, mamboan ibotongkon tu Tano Muara on. Na songon i pe di ibotongku si Monik tong. Ito, las rohangku ito mamereng ho. Saleleng on ho do manutupi adat sian huring angka ibotom tu hami angka tulangmu, tulang na simatalo. Siala ni i ito, songon na hudokkon sinangkaning do, ndang pola hudok nga iboto hamu. Ala sai ho do torus manjalo ulos, ahu sandiri do torus manggoda ulos simatalo. Jadi siala ni i di hamuna saluhutna. Asa botoonmuna sai haduan sogot. Molo apala tulangmuna hami sian Simatalo, parsadaan nami sian Ompu Jumaru parjolo. Baru sian ompumuna Ompu Suka ma muse. Asa tangkas botoonmuna da. Jadi siala ni i, di las ni roha nami tarlumobi di angka nantulangmuna, adong do dipatupa hami ulos na ganjang sitorop rambu. Lima bulung ma godang alengku. Ma aman be pardalanna lae. Asa aman pardalanna. Maksudhu nangkin, songon na hudok nangkin ma opat ma nian. Sada tu anak, sada tu boru, sada tu pahompu anak, sada tu pahompu boru. Jolo hudok sibaen na saut. Di siala ni dos rohamuna, las roha nami. Sai anggiat ma dijangkon partondion saluhutna angka hata na dipasahat ni, tarlumobi di dongan tubumuna, nang songon i raja ni pamoruonmuna, tarlumobi hami raja ni hulahulamuna saluhutna. Sai asi ma antong roha ni Tuhan, angka hata pasupasu na dipasahatna tu hamuna. Ampe ma tu parsihajabuhonmuna i, tuat ma ito parobuna, sai gabe silas ni roha ma di hamu sasogot. Asi ma antong roha ni Tuhan, dipasupasu ma na so marsasaotan, dapot sirongkap ni tondina. Tubuan anak ma na so tubuan anak, tubuan boru ma na so tubuan boru. Pepek saur matua ma angka na magodang di saluhutna angka hianakhonmuna angka na parsikola. Lam diparbege suhi i ma ima saluhutna. Manang tu dia pe hamu mangalangka di hamuna saluhutna angka berenami, sai tusi ma hamu dapot pansamotan. Jadi songon hata ni situatua do sidohonon nami tu hamuna. Molo nangkok hamu tu dolok dapotan papaga na lomak ma hamu. Molo turun hamu tu toruan dapot aek na tio ma hamu. Songon hata ni situatua ma sidohonon. Dipatingko hujur ma inna tu topi ni tapian. Manang tu dia pe hamuna saluhutna angka berenami, berenami mangalangka, sai tusi ma hamuna dapotan parsaulian. Dangka ni harihara ma inna tanggo ni paritenton. Situbu ni anak situbu ni boru ma hamuna saluhutna. Sitongko ma i antong panaek na ito. Pasahaton nami ma annon ulos na ganjang sitorop rambu tu hamuna. Sahat ma hamuna. Sai horas jala gabe tongtong ma hamu dipasupasu Tuhan. Jadi on parmusik nami. Baca kasihnya seperti sungai coba. Jadi songon i ma sasahatan dulu. Rapot hita. Tung songon na ate, di alaman pe pasahat hami somba nuhung nami. Las ma roha ni raja i laho manjalosa. Songon i ma hata. Gabe jala horas. Pasahat ma. Jadi na niajari. Jambar, jambar. Ayo, jambar sambil mardalan ma. Tu tulangta Simbolon. Simbolon tu raja on ma, tu raja on. Iya. Iya. Apa salah tadi ya? Oh, nah. Lihat tu sepisau, mati sepisau raja nami. Namba tu. Tu Simbolon. Simbolon lah. Tu Simbolon. Ada? Iya. Tu tulang rorobot. Tulang rorobot. Tulang rorobot, tulang rorobot. Tu tulang rorobot. Santo Thomas. Dia jambar. Jadi, jambar, jambar. Tulang Simbolon. On ma jambar tu hamu tulang, sisada panjaloon ma hamu raja nami. On ma jambar tu tulang rorobot nang. Raja Gukguk. On ma jambar tu pariban nami. Tu pariban nami. On ma tu na nigokhon ni tulang nami Simbolon. Tu na haranak. Iya, paradaton do ane, iya. Nga be. Jadi mauliate ma di hamuna saluhutna amangboru nami. Nunga tangkas dijalo hami songon pisopiso na ganjang sian hamuna saluhutna. Sai anggiat ma tutu maminta pamasu ma Debata di hamuna. Dipasupasu ma saluhutna nasa niula tanganmuna. Asa adong insak na leanmuna tu hami. Boi marganti-ganti i tu adia sogot. Asa umbalga tu adia sogot muse leanonmuna tu hami angka tulangmuna. Jadi sai anggiat ma tutu songon hata ni situatua didokkon nami tu hamuna. Pir ma inna pongki, baru-baru ma inna pansamotan. Pir ma tondimuna saluhutna. Luju-luju ma nang dohot angka pangomoan. Ima tutu. Tio inna aek sumur, ganjang inna aek di bondar. Dapot ma antong hamu siganjang umur jala tongtong so sitorop pinompar. Ima. Sahat-sahat ni solu ma sahat ni togu-togu tian. Nunga tangkas dijalo hami. Ima pisopiso na ganjang sian hamuna, hamu saluhutna angka amangboru nami. Sahat ma hita saur jala horas jala gabean. Ima. Rap mandok ma hita tu horas. Horas, horas, horas. Mandok hata pasupasu ma bona tulang nami. denggan dituturi, molo tung pe hata on sian boru ni Parnaimang na tamba i tong na mandok hata on, hata sian bona tulang tamba ma on. Marhite di bagasan partingkian on, di ulaon saur matua naung jumolo marujung natuatua on. Adong parhitean songon patuduhon habot ni roha na turut berdukacita do sian bona tulang marga Tamba, jala huboan hami dison songon eme na marlundu. Pinta pangidoan do on tu Amanta Debata, tung anggiat sahat songon nidok ni natuatua, marlundu ma panggabean, marlundu parhorasan, asa pir pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondinta saluhutna. Tu lujulujuna ma dalan angka pansamotan. Emma tutu. Sar do barita, pur do nang alualu di tingki ari naung salpu i. Di naung ro hamu bona ni hasuhutonnami, paramangboruon ni hulahula on Siregar, tu tonga ni bagas ni raja i hulahula Tamba, paboahon naung marujung ngolu natuatua on. Alani i do gomos di bagasan tangiangnami tu Amanta Debata, anggiat ma di pudian ni natuatua on sahat ma sude na sininta ni roha, tung soluk ma angka pasupasu pasahaton ni Debata. Tung anggiat tiar ma panggabean, tiar parhorasan di hamuna situbuan ni anak, situbuan ni boru, tumpahon ni Amanta Debata na tu tingki laho ro. Emma tutu. Tung anggiat ma tutu sada rohamu, sada ma nang pingkiranmu, tiur saluhutna di angka siulaonta. I ma di na laho pataruhon natuatua on tu inganan paridian satongkin i. Alani i ma gomos do dohononnami tu hamuna saluhutna marhite di ulaonta on. Asa artia do bona ni ari, sipahasada do bona ni bulan. Tung anggiat ma pininta ni ulaonta on tubu di hamu anak partahi dohot boru sipusuk jambulan. Emma tutu. Gomos do hami marpangidoan nang di saluhutna di angka pahompu ni natuatua on. Asa dangka ni bulu godang ma tanggopi na ridaiton. Simbur magodang ma di saluhutna di angka pahompunta. Sai sitongka ma i panaek. Emma tutu. Asa eme siambatua ma parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do silehon tua. Luhut ma hita horas di parorot. Emma tutu. Na nirap ni adat do hita amangboru, na nirap ni uhum. Songon patuduhon di turut berdukacitanami, huboan hami do dison hombar tu dos ni rohanta, ulos tiar, ulos na ganjang. Tung anggiat ganjang barita gabe, tiar ma parhorasan, tiar ma panggabean nang tu tingki na laho ro. Tangkas do hupatupa hami, tirtir maranak do natuatua on, tirtir marboru, marpahompu do natuatua on, nang songon i pe angka di parhamaranggion. Alai molo tung di hata pansalongan i pe na boi hupasahat hami, las ma roha ni pardagingonmu, las ma nang roha ni partondionmu. Songon i ma dohononnami tu hamuna saluhutna, i ma di amangborunami, di bere beberenami, di pinompar ni natuatua on. Gabe tulang, gabe. Piga i hamu? Tolu ma amang, songon dalihan na tolu. Pasahat hami be ulos gabe, ulos tiar, horas ma hita gabean, sahat ma tu parhorasan, sahat tu panggabean. Mauliate. Las dohot na dohot jambar marada, jambar. Dohot ma jambar. Iya. Jambar, jambar. Jambar. Las ma rohamuna. Gabe, Bang, gabe. Olo, coba. Ho, teman jambar i. Hulahula i do. Baik do. Tung anggiat ma tubu angka na uli, tubu angka na denggan, sahat ma songon nidok ni natuatua. Asa binanga ni Sihombing ma binorka tu arga bunga. Tu sanggar ma pori, tu lobang ma satua, sinur ma pinahanmu. Gabe ma niulamuna. Horas hamu na tinggal di huta, songon i ma nang di pangarantoan. Tarompak mandok ma hita horas tolu hali. Horas, horas, horas. Tuhan i on namboru nami na burju on na ro sian luat na dao ate. Sehat do hamu sude amangboru keluarga besar. Lumobi ni on pinompar ni namboru nami na burju on. Artina dao do sian Jambi. Alai nang pe songon i ala rap ro do hami. Maaf saja angka amangboru asa masiadian hata jo hami. Ate ala torop do hita. Mangkatai ma hita dos rohanta sai pasahat jo tandok na tabo on. Songon i ma ate angka amangboru. Masisada hata be hami. Inna roha nami raja ni amangboru na burju asa jolo pasahat hami jo tandok nami on ate. Bagi do hamu ma. Bang, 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 perkasi, sampai kami jo tandok nami on. Songon i ma hami sude raja ni hulahulamuna. Amangboru, lehon hamu jo waktu tu hami ate, ala torop do hami. Mauliate angka amangboru na burju, boti di pinompar ni daompung na ro sian Siborongborong Sikumbang. Ala sada do hita pinompar ni ompunta Toga Sinaga, ala ro do hamu hasian sian daerah Siborongborong Humbang. Jadi hami dison do hami, nga tanda be hami, alani dengan hormat ni on, ingkon pasahat hami tu hamu. Nami pomparan ni ompunta Situlombu Sisia Amat. Molo na mananda i do angka hahadoli, abang, nunga jelas ditanda angka i, anakhon hita saluhutna. Alai i do labana, ho do bapa, ho do sian halia, ho do ahu, sisada ama hita sisada ina. Boru ni ahana do, boru ni anggina. Abang, manang na songon dia pe, ho do hudapothon dison. Tandokmu do tandokku, pandokmu do pandokku. Pasahat hata doli i, tu ho ma hupasahat, abang. Sehat hita. Sehat do hamu keluarga besar Siregar, lumobi ma nian na mamboan namboru on sian na dao Jambi. Sehat. Sehat do sude, walaupun ndang boi lengkap hadir, halangan na uli ma ate. I do kehidupan. Molo ahu, hutanda do almarhum lae na ate. Alai nga parjolo ialap Tuhanta. Mangihut ma sian namboru on, iboan sian Jambi. Mauliate ma di hamu keluarga besar Siregar, angka hulahulangku do hamu dison. Walaupun posisi nami Sinaga ate. Hulahulangku do hamu Siregar. Gabe ma jala horas, mauliate alani. Amangboru, adat ni ompunta ma hubaen hami, ima i, ima i na marlundu. Asi ma roha ni Tuhanta rupani na tinading ni on, namboru nami on, sehat. Molo adong dope na so singkop rupani sehat. Sai di pudi ni namboru on, sai dapot rongkap ate. Sehat. Dua nai. Dua nai ate. Tangi ma Amanta Debata, dipasingkop ma sude na hurang singkop i. Alani angka amangboru, turut berdukacita sedalam-dalamna, walaupun na sarimatua on namboru on. Jut do roha ate, pintor tompu i ma na maninggalhon hita, alani las ma rohanta paborhathon on. Jadi alani amangboru, parbue ni holong nami, tamba ni i ma ulle, i ma na marlundu i. Lima ulos sian hami, angka amangboru. Hasahatan ni silima-lima on, hamu ma amangboru mangaturhon. Jadi songon i ma pe status.